كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам, салам. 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 Хош гелдигиз, аявлу къардашларым, тынглагъан къардашлар, къызардашлар. Бугюн 14-нчю март айда барыбыз да бир башлап ниет этдик Аллагьны уьюнде, межитде, шунда тургъан чакъы заман суннат иътикаф этмеге. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Амин, Аллагь. Амин, Аллагь. Сонг да Аллагьу Таала, я Аллагь, мунда басгъан аякъларыгъызны Аллагь къабул этсин. Амин, Аллагь. Даражаларыгъызны оьр этсин, я Аллагь. Къайгъыларыгъызны, борчларыгъызны шу мажлисни баракатындан, гьюрметинден Аллагьу Таала сизден де ва бары да сизин ювукълардан да Аллагьу Таала тайдырсын, я Аллагь. Шо кюйде къарагъанлар. Бугюн сегизинчи дарсыбыз Ильяс дадамны китабындан. Оьзюню Аллагьу Таала даражаларын дагъы да оьр этсин. Бизге де Аллагьны бары да валилерин, яхшы къулларын баракатларын тийдирсин, я Аллагь. Амин. Бугюн сёйлежекбиз, иншааллагь, зикру юрютме йимик, зикруну этме йимик, о зикруну да оьзюню эдеплери де бар, гьукмулары да бар. Шо зикруну эдеплерин, зикруну гьукмуларын юрютмесе, этеген зикрусу да негьакъ болуп, бошуна гетме де бола. Шо саялы баянлыкъ бережек зикру нечик болма герек. Масала, гьали машин тизив зат. Оьзюню къуллугъун битдирме, мурадына барма. Бек юрюме де юрюй гьазир. Тек шо машинни правилалары бар. Ёлда сплошной ер бар. Поворотнигин якъма тарыкъ бурулгъунчагъа. Шо затланы этмесенг, шо машин сагъа башынга бир балагь болуп да къала. Шону йимик зикруну да оьзюню шартларын юрютмей, яда гёземеллик этип къойсанг, яда тюз кюйде этмесенг, яда эдепсиз кюйде этсенг, о зикру сагъа башынга балагь болур. Умра гьажгъа баргъан булан, масала, гьажгъа барып къалгъан булан Каъбаны янында эдепсиз болуп, тарыкъсыз сёзлени де сёйлеп, юреклерин де бузуп адамланы айлансанг, о гьажи боламы дагъы? Оьзюню де эдеби бар. Дёгерек айланып къалгъандан болмай чы Каъбаны янында. Бу бир баянлыкъ. Сонг да, иншааллагь, мунда бек арив, агьамиятлы баянлыкъ болажакъ. Гьалиги бир тайпа жагьил адамлар, я, негер сиз жыйылып бирче зикру этесиз, къычырып, шолай болгъанмы дагъы? Шолай къычырып зикру этмеге яраймы дагъы, сиз этеген зат тюз тюгюл деп айтагъанлар бар. Ва шолагъа шунда, иншааллагь, тутдуруп, тандырып, тандырып айтылагъан жаваплар бар. Шо бир тайпа шо жагьил адамлар башгъа шулай яхшы затны юрютегенлени алдын ала, оьзлер иблисге таби болуп, оьзлени жагьиллигинден. Амма гьакъыкъатда шу уллу баракат зат экенин, шу ярайгъанлыгъын бугюн уллу алимлени сёзлеринден яхшы экенин де англажакъсыз, иншааллагь. О бек агьамиятлы зат. Аллагьумма салли аля Мугьаммад. Гьали энни гетген дарсдан зикруну сыйлылыкъларын эсгере туруп гелдик. Дагъы да гьадислер къалгъан эди. وروى الطبراني والبيهقي بإسناد جيد مرفوعا: ليس يتحسر أهل الجنة إلا على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله تبارك وتعالى فيها. Женнетге гиреген агьлулар, женнетни агьлулары гьеч затгъа, шу артда къалгъан шу дюньяда гьеч зат саялы къыйналмас деген. Оьзлер этип болмайгъан, ярты къалгъан зат бир затгъа тюгюл эсе. Оьзлени гетген сагьатлары оьзюнде Аллагьны эсгермей деп айта. Шогъар къыйналажакъ деп айтды. Я, шу бош сагьатларыбыз негьакъ гетди гьали деп, шо къазанма болагъан затланы ахыратда къазанмай, бир-бир етишмей къалгъан затлары биргине-бир шогъар къыйналажакъ. Неге тюгюл эсе, шо Аллагьны эсгерип турагъанлагъа болагъан даражаланы гёрген заманда. О бир. Бир дагъы гьадис. وروى الطبراني مرفوعا: من لم يكثر ذكر الله تعالى, ким Аллагьу Тааланы эсгермекни кёп этмесе деген. То есть Аллагьны аз эсгермек, ولا يذكرون الله إلا قليلا деп Аллагьу Таала мунафикълени лицемерлени гьакъындан айта. Олар Аллагьны эсгермей, аз тюгюл эсе деген. Лицемерлени санавуна, оланы бир описание, сыфатына гийирди Аллагьу Таала Аллагьны аз эсгерегенлени. О саялы Аллагьны кёп эсгермейген адам имандан къутула деди. Къутулмай бола, мунафикълени санавуна гирип къалса. وروى الإمام أحمد وأبو يعلى والبيهقي وغيرهم مرفوعا: يقول الله تعالى, Аллагьу Таала айта, عز وجل، يوم القيامة, къыямат гюн: سيعلم أهل الجمع من أهل الكرم. Къарагъыз, къыямат гюн болгъан заманда, бары да халкъ арасат майданына жыйылгъан заманда, Аллагьу Таала айтагъан бир тавуш гелер. Бугюн билежек шунда жыйылгъан халкъ кимдир гертиден де сыйлылыкъны есилери деп айтып. Гьа, дюньяда гьар ким абурлу, сыйлы деп гьар затгъа къарай къала. Гертиден де сыйлылыкъны есилери бугюн билинежек деп айта. О заман асгьабалар алгъасап сорады: «ومن أهل الكرم، يا رسول الله؟» Ким бардыр дагъы Аллагьу Таала билежек оьзлени деп айтагъанлар къыямат гюн? Ким бардыр дагъы? «أهل مجالس الذكر», зикру мажлисни агьлулары деп айтды дей. Шолагъа болагъан даража шонча уллу болгъан саялы, къыямат гюню Аллагьу Таала билежексиз деп айтды. Шолагъа болагъан даража шонда гёрюнежек. وروى الإمام أحمد ورواته محتج بهم. Дагъы да имам Агьмад риваят этген зат бар, гьадисинде сагьигь. ما من قوم اجتمعوا يذكرون الله عز وجل. Гьеч къавум, бир тайпа адам жыйылмас бир ерге, لا يريدون بذلك إلا وجهه. Аллагьны эсгермек себеп болуп тюгюл эсе дей. Гьали шунда барыгъыз да гелесиз, дюр чю. Гелгинче оьз-оьзюгюзге нечик де инсан сораса, ниетин янгыртса яхшы бола. Муна Аллагьым, муна Есим, муна мен чыгъа тураман. Къоюп дюньяны къайдагъы затларын да, сени эсгермек учун. Къара, айта тура чы, гьеч жыйылмас. Юрегинде ниети: «Аллагьым, сенден къайры зат тюгюл, Аллагьым, муна сени сююп, сени эсгермек учун бара тураман», — деп. Шолай ниети булан чыкъмас деп айта. إلا ناداه مناد من السماء. Шо гелеген адамлагъа ёлда кёкден бир къычырагъан тавуш гелип тюгюл эсе шолагъа деген. Шо мажлисден сонг турагъан заманда: «أن قوموا مغفورا لكم». Сиз гьали энни, гьали битди чи зикру, бар зат. Туругъуз, сизден гечилген кюйде деп шолай тавуш биз эшите болгъан бусакъ, шолай гьакъыкъатда тавуш геле деп айта. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, гьали биз турагъан заманда гертиден де иманыбыз гючлю адам бар, ону эшите. Биз эшите болгъан бусакъ, «Туругъуз гьали, сизден гечилди», — деп айтагъан тавуш геле буса, нечик тавдай шат болуп, сююнюп гетежек эдик. Биз осаллыгъыбызда гёрмейбиз о заман. Амма гьакъыкъатда шолай бола. О бир, сизден гечилди деп айтагъан о бир. Экинчиси, «قد بدلت سيئاتكم حسنات», — дей. Сизин яман затларыгъыз да яхшы затлагъа айланды деген тавуш да геле. Альгьамдулиллагь, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Амин. Шолай герти Аллагь учун болмагъа. Амин. وروى الطبراني بإسناد حسن مرفوعا. Дагъы да Табарани риваят эте. ليبعثن الله تعالى أقواما يوم القيامة في وجوههم النور. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала бир тайпа адамланы, ай, тиргизер, тургъузар. Оьзлени бетлери нур янап туруп. Оьзлер де على منابر اللؤلؤ, бийик минбараларда жемчуглардан этилген дей. Ондан туруп бетлери де ярыкъ бере. يغبطهم الناس ليسوا بأنبياء ولا شهداء. Къара, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир башлап асгьабаланы шу тамагькарлыгъына, шоланы интерес болмакълыгъына къарай гьар заман. Айтып къоймай. Гьа, шулай адамлагъа шулай бола деп къоймай. Нурлу, жемчугдан этилген минбараларда халкъ тамагьы чыгъып, оланы гюллежек, тек олар пайхаммарлар тюгюл. Адамлар эсине геле алып бола чы дагъы, минбаралар йимик буса, бетлери де ярыкъ буса, шолар пайхаммарлар деп ойлашып къоюп бола. Пайхаммар артында оьзю айта, олар сёйлегинче: «ليسوا بأنبياء», олар пайхаммарлар тюгюл. «ولا شهداء», давда шагьит болуп, къан тёгюп оьлгенлер де тюгюл деп къоя. Ким бар экен дагъы олар? Гьали бар халкъ шулай къала ойлашып. Алгъасап йиберип, فجثا أعرابي, бир араб, бедуинге айта араби деп. Алгъасап йиберип, тобукъларындан олтуруп деп айта. فقال, айтды: «يا رسول الله، صفهم لنا». Бизге оланы бир сыфатла дагъы. «نعرفهم», шулай адамланы биз билейик дей. Неге айта билейик? Шулай адамланы билип, шулай болмакъ учун не этме тарыкъны билейик дей. فقال, Расулуллагь айтды: «هم المتحابون في الله من قبائل شتى وبلاد شتى». Шу адамлар, гёресиз, Аллагь учун бир-бирин сюегенлер деп айтды. Аллагьу Таала бизин шолардан этсин, я Аллагь. Амин, амин. «من قبائل شتى», тюрлю-тюрлю тайпалардан, бири араб, бири къумукъ, бири дарги, бири къайдан буса да гьар ерден, тюрлю-тюрлю тайпалардан, тилине къарамай сёйлейген. «وبلاد شتى», тюрлю-тюрлю шагьарлардан, амма сюймеклиги бир болгъан Аллагь учун. «يجتمعون على ذكر الله», оьзлер Аллагьны эсгермеге жыйылагъан деди. Гёремисиз, шу жыйылагъан Аллагьны эсгермеге. Муна шу себеп болду шулар нурлу минбарларда болмакъгъа. Оьзлер де люълюъдан этилген. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Шолай тюрлю-тюрлю мюридлер де бир-бирин гёрюп ярамайгъан болгъан. Эки янаша юртдагъылар бирин-бири сан этмейген болгъан, бусурманлар буса да. Шолай болса, шолагъа боламы дагъы минбарлар? Оланы теберип, о терен къую, къарангы къуюлагъа салса да ярай. Аллагьу Таала шу къутсузлукъну тайдырсын бусурманланы арасындан болагъан, я Аллагь. Бары да алимлени де, устазланы да, мюридлени де «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад расулуллагь» деген байракъны тутуп, шону артында шону бир болуп юрюмеге Аллагь насип этсин. Амин, Аллагь, амин, Аллагь. Сонг дагъы да гьадисинде айта: «وروى الترمذي وقال حديث حسن مرفوعا: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا». Сиз эгер юрюсегиз, дей, оьтюп бара бусагъыз, бир зикру, женнетни бавларындан юрюп гетип бара бусагъыз, токътагъыз деген. Субгьаналлагь, къарагъыз. Женнетни бавларындан дюньяда юрюп боламы бирев сама? Бола экен, алайса. Женнетни бавларындан биригиз юрюп бара бусагъыз, токътагъыз деген. Асгьабалар сорагъан: «وما رياض الجنة يا رسول الله؟» Женнетни бавлары недир дагъы онда токътамагъа? Алма баву бармы, хурма баву бармы? Къара. قال: حلق الذكر, зикругъа гьалкъа болуп жыйылагъанлар деп айтды. Она женнетни баву. قلت, мен айтаман: ولا يخفى, озокъда, яшыртгъын тюгюл биревге де, дей. Азына динден англаву бар адамгъа зикруну сыйлылыгъы башгъа затдан эсе, إذا تعلم العلم, муна биз айтагъан ерине гелди, илмуну да билсе дей. Гьали юрюлеген сугьбатлар бола. Зикру болгъан булан, муна асгьабаланы хабарлары, гьадислер болгъан булан, динни гьар бирли подробностлары бола. Шулай юрюлеген дагъы да гьар ерде, гьар ерде сугьбатлар бола. Намазны уьйрете, оразаны уьйрете, гьар, оланы билмесе болмай. О саялы айта, зикру сыйлы шу даражаларда бола, эдеплерин де, шартларын да юрютсе деп айта. Неге тюгюл эсе, Аллагьны эсгереген адам, о оьр болгъан Аллагьгъа ёлдаш дей, гьали шо еринде дей. Аллагьгъа ёлдаш болмакъ учун Аллагьны эдеплерин билме герек дей, Аллагьгъа тутма герек болгъан. Шо вакъти шо адамгъа ярашар, къыйышар олтурмагъа Аллагьны алдында деген. Амма ким эдепсиз олтурса, шо Аллагьны ачувуна да тийишлидир деген. Гьали, масала, къарайыкъ, къардашлар. Аллагьны эсгерме ярай ятгъан гьалда да, олтургъанда да, тургъанда да. Гьали бир-бир жагьил уланлар бола, Къуранны тутуп, гьали бир, гьалиги жагьиллер гёрюнеген бола олай. Къуранны тутуп, кёкге багъып ятып, шу кюйде охуйгъанлар бола. Газет йимик. Сен гьали Аллагьны китабын къолунга тутгъансан. Озокъда, ятгъан кюйде Аллагьны эсгер. Ну, китапгъа этилеген гьюрмат, эдеп къайда гьали шу ерде? Шулай охумагъа газет тюгюл чю. Шолай болгъанмы дагъы? Алдынгъылар, уллулар, алимлер Къуранны къолуна тутгъан заманда охумай салмай. Гьали, масала, сен биревню гьакъындан хабарлаймысан, сен ятгъан кюйде сёйлеп къоюп да боласан. Амма атанг алдынга гелсе, ятгъан кюйде атангдан хабарлап боламысан хырыйынан? Шону йимик, Къуранны сен къолунга тутдунг. Ятгъан кюйде оху Табаракны, бир зат да ёкъ. Амма къолунга тутгъан заманда, алдынга гелген заманда, ону эдебин этме герек. Шону йимик, башгъа охугъан алим адам булан сёйлеймисен де, шо кюйде сыйлы ерге гирген заманда, башгъа къырда йимик болмай, межитге гиргенде межитни оьзюню эдеплери бола. Булай сёйлеме, юммакъ хабарлама ярай буса да, межитге гиргенде неге яхшы ярамай? Гьарам этгенлер де бар, бош юммакъны сёйлеме. Неге? Неге тюгюл эсе, шу межитни эдеби бар. Межит Аллагьны уью деп. Шонда сен уже жыйылма герексен. Къырда гьалал затлар сагъа мунда гьарам бола. Нечик бола? Башгъа вакътиде ашама ярай буса да, Рамазан айда ярамай ашама. Неге? Рамазан айны гьюрматы бар. Рамазан ай гелди сени уьстюнге. والحمد لله رب العالمين. Гелейик, къардашлар, шу биз айтагъан жыйылып, бирче олтуруп, къычырып зикру этмек яхшы зат экенине. Шо бир тайпа жагьиллер айтагъан кюйде, ярамай деп айтагъан зат тюз тюгюл экенине. Оьзлер магьрюм къалагъанына шу яхшылыкъдан. Бу соралгъан العالم العلامة والبحر الفهامة ابن حجر المكي الهيتمي في كتابه الفتاوى الكبرى. Бу уллу белгили, бизин шариат илмулардан айтылгъан уллу алим. Шогъар оьзюню китабында сорала. Суфилер этеген зикруланы гьакъындан. Айрокъда жыйылып, межитлерде къычырып, шо карагьатлыкъ бармы шонда, аз буса да бир ярамай деген зат бармы шонда деген. فأجاب بقوله, биринчи сёзю: لا كراهة. Азына нежелательный деген зат ёкъ дей. Сразу бегитди ону, бир. وقد جمع, сонг Ибну Гьажар ал-Макки жыйып, гьадислени язма башлады. Оьзюню китабында шу этилеген зикрулар яхшы экенине ва къычырып этмеклиги. Гьадисде айта чы Расулуллагь дей, жавап бере тура. Муна Ибну Гьажаргъа сорав берген заманда. وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. Ким мени эсгерсе деп Аллагьу Таала айта дей, адамлар бар ерде мен ону эсгерермен, шо адамлар бар ерден эсе оьзюню къырыйындагъы яхшыланы янында деп айта. Малайиклени янында, оьрде, башгъа ерде. О бир. Сонг Бухари риваят эте. رواه البخاري, бу гьадисни риваят эте. والذي في الملأ. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Итог, результат алып шу гьадисден. Аллагь айта буса, халкъ арада эсгерсе деп айтагъан зат, халкъ арада къычырып тюгюл эсе эсгерип боламы дей. Сен къычырмасанг, сен Аллагьны, бир тавушунг чыкъмаса, Аллагьны эсгергенинг бириси адам не биле? Башгъа зат ойлашасандыр дагъы, башгъа затны сёйлейсендир дагъы. Муна бир къычырып этмакъгъа бир далил. Адамлар арасында. Сонг да къарагъыз, нечакъы маъналы къоя мунда. Зикругъа гьалкъа болагъанлар ва малайиклер айтды чы, зикру этегенлени къуршажакъ деп. Шу эсгерилген бары да гьадислер бола деп айта, малайиклени гелмеклиги къачан? Шу халкъ бирче жыйылып гьалкъада болгъанда, къычырып да этген заманда. Къычырып этмесенг, малайиклер гелип сени янынга жыйыла деп айтылмагъан. Айрыча гьар ерде, гьар ерде олтурса да, огъар да айтылма. Онда малайиклер гелмек учун да оьзюню условиялары бар экен. Къычырып этмек бириси. Ва гьалкъа болмакъ. Сонг къарагъыз. Бирдагъы гелтире оьзюню Ибн Гьажар рагьимагьуллагь. أخرج البيهقي: مر برجل يرفع صوته. Бир керен Расулуллагь бир гишини гёрген тавушун гётерип зикру этеген. قلت يا رسول الله. Бириси айтгъан асгьабалардан: «Гьей Аллагьны элчиси, шу адам гёземеллик этегенлиги болма болмаймы?» — деген. Ошап деген. Къычырып этмей, ичинде этсе деген затны айтгъан. قال لا деген. Ёкъ деген. ولكنه أواه деген. О Аллагьны бир бек гьашыкълыгъындан сююп эсгерген адам деген. Нечик бола? Бир адам бир затдан сююнсе, бар халкъгъа чабып билдире, сюрприз дейми, не билейим, о деп айта бар халкъгъа. Сююнюп ичинде къоюп къоймай чы. Бир-бир адамлар бир яхшы затдан сююнгенде башгъалагъа да билдире. О кюйде озокъда башгъа гьадислер де бар, ичинден айтма герек болагъан, ону да оьзюню ерлери бола. Масала, ичинден къачан айтасан? Яда сен айтагъан зат гёземелликге, оьзю-оьзюнгню билесен гьалин, гьали шу гёземеллик болуп барамы гъай. Охуй тура эдим Къуранны, биревлер гирип гелди ондан-мундан, къычырып охуй тура эдим. Гьали къычырып охусам, гьали шу адам нечик охуй экен деп айтар магъа деп. Оьз-оьзюме шогъар гёре мен арив охумай айлансам, гёземелликге гетип гьали боламса, ичимден охуяман. Оьзюнгню гьалин сен яхшы билесен. Яда буса охуй тура эдинг къычырып, жамаатгъа адамлар гирип геле къалды, намазлар башлады, буршав этесен олагъа. Гьа, эдеп этип, олай токътайсан. Шолай ерлери де бола деген. Шолай затлар болмагъан сонг, къычырып этмакъда бир карагьат да ёкъ, шогъар къаршы бирев де бир далил де гелтирип болмай, деди Ибну Гьажар рагьимагьуллагь. Мисали, мунда зикругъа гелегенлени бирлери бар эди, сугьбатда олтуруп, гетип къалабыз дей зикругъа. Зикру, бирлери бар, зикруну ошатмайман деген. Гёресен дагъы, не затдан айрылып, не затгъа гете. А Пайхаммар не дей эди? Зикруну гёрсегиз гьалакъатын, сиз токътагъыз, о женнетни баву дей эди. Бу адамлар, бу ярамай. Шу зат болмагъан буса чы яхшы эди шунда деп айта эди. Сугьбатда зикру болмай буса, яхшы эди деп. Неге айта? Неге тюгюл шоланы башына гийирген, шу къычырып этеген зикру ярамай деп бир тайпа дервишлер. Оьзю де тынгламагъан, юрюмеген, олтурмагъан алимлагъа, шо масъаланы терен сорамагъан, тавлу билген, даллай деп артына тюшюп таби болуп тура. Аллагьу Таала бизин шолайлар себеп болуп, яшларыбызны да, оьзюбюзню де, бугюн де ва зюрриятыбызны да айырмасын, я Аллагь, шу зикру мажлислерден. Амин, Аллагь, амин, Аллагь. والحمد لله رب العالمين. Болду, къой. Ярым сагьат болду. Да. Китапны ачсакъ, янгы затлар чыгъып тура. Иншааллагь Рагьман, Аллагь буюрса, къалгъан гюнлер гелеген дагъы да тамам этербиз. Аллагьу Таала, я Аллагь, тавфикъ берсин шулай затланы гертини англап, гертиге таби болмагъа, эрши затны эрши экенин гёрюп, терс затны терс экенин гёрюп, шондан барыбызны да сакъламагъа. بارك الله فيكم, Аллагь сизге де ва бары да къарагъанлагъа да, тынглагъанлагъа да, охугъан затлагъа да Аллагь баракат салсын, я Аллагь. Амин, амин, амин. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.